Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10, ka nehˉ 18, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10, ka nehˉ 18. Shu htaꞈ caˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw lehˬ, nyi ma oˇ ve faˉ taˍ k'o, chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ lawn ca k'oˆ toˇ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ lawn taˇ k'oˆ. Teˇ shiˉ htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve, oˇ kaˬ lo bon kawˇ teˇ hpaˍ chi chehˇ kuiˬ mui kuiˬ nyi piˇ tuˬ awˬ pon bon yehˬ hpehꞈ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma lonˉ chi ve loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, A viˉ ma-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ mui-a laˇ, awˬ g'uˇ suhˍ mui-a laˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ mui gaˇ le tehꞈ na nyi piˇ ve. Yaˇ miˇ ma lonˉ chi k'oˆ ve, Oˇ, shu g'uˇ suhˍ ca mui-a tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon kawˇ chi a htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, shu g'uˇ suhˍ taˇ mui. A htoꞈ ma te shu g'uˇ suhˍ maˇ mui k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ bon maˍ ve zuhˬ jaˇ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ bon maˍ ve na kaꞈ na maˇ g'a. Saˍ laꞈ bon maˍ laˇ k'o, nawˬ bawˬ jaˇ laˇ k'o, nawˬ zuhꞈ muiˉ k'ai la, shu g'uˇ suhˍ taˇ mui tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, Nawˬ ngaˬ shaˍ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve. Maˇ shiˍ k'oˆ ve bon kawˇ chi kaꞈ le, Ngaˬ awˬ saˍ laꞈ ve awˬ e tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, cheˇ k'ai leh, le haˆ shiˍ mui-a leh, haˆ hk'awꞈ nawˉ hpaw-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi daꞈ ve maˇ nyi mawˬ leh k'oˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma ve awˬ lawn, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi-a leh chi hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve, ca k'oˆ puiˉ jaˇ. Oˇ ve htaꞈ beu ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ hk'aiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, shu te daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve chaw beu ve, lehˬ shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ ve chaw hk'aiˉ ve, beu ve hk'aiˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a sha sheh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ kanˉ te jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le social media tehꞈ k'oˆ ve, Facebook cawˬ la ve, WeChat cawˬ la ve, le Telegram teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Instagram teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo cuˇ leh ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ g'a ve, Messenger hk'e ve, Line hk'e ve tehꞈ leh laiˉ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ co-e htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e ceˇ oˇ hk'e ceˇ, le ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ maˇ cawˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chaw nyi paˍ maˇ jaˇ laˇ k'o, nyi paˍ maˇ jaˇ ve a k'o, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ biˇ ve a pa taw leh, henˇ maˇ henˇ kaꞈ kaoˇ te keu leh kaoˇ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ leh g'aꞈ na ve g'aꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi teˇ co-e chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi hk'e le maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn, shu ve awˬ lawn htaꞈ beu ve hk'aiˉ ve, shu awˬ lawn ca k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ lawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ caˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw lehˬ, nyi ma oˇ ve faˉ taˍ k'o chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve. Nyi ma awˬ hk'aw k'o shu htaꞈ caˇ ve, shu htaꞈ nyi ma hk'aw faˉ ve k'o, shu htaꞈ heˍ chehˇ ve k'o, mehˆ hpfuhˇ k'o teˇ ceuˬ, nyi ma hk'aw k'o teˇ ceuˬ te chehˇ ve chi heˍ ve ceˇ. Leuˉ leh shu awˬ lawn ca k'oˆ toˇ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve. Nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn shu teˇ g'aˇ ve awˬ lawn chi hk'e ceˇ oˇ hk'e ceˇ nawˬ ca k'oˆ ve kaꞈ nawˬ chaw luˬ kuiˉ yoˬ. Nawˬ yaw ve tawˇ aꞈ ceh nyi leh nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˉ k'o a lo chi hpaˇ chi ma shu ve awˬ lawn shiˍ jaˇ law tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve k'oˆ ve te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh G'uiˬsha chaw venˇbaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, shu ve awˬ lawn ca k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu miˇ shu myaˇ htaꞈ guiˇ yaˍ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ, naˍ naˆ hk'a shuˍ ehˍ, venˇbaˆ hk'a hui ehˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, shu awˬ lawn beu ve hk'aiˉ ve, shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ lehˬ, chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw hk'a shuˍ shuˍ ehˍ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te. Ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ beu ve hk'aiˉ ve maˇ te tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ a ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ sheuˉ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ ve, beu tuˬ ve, k'oˆ tuˬ ve, hk'aiˉ tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi haˍ jaˇ leh awˬ yanˇ tcuh tcuhˉ-e cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hoꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hoꞈ cawˬ ve laꞈ hk'aˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui laꞈ ma peuˬ g'a nyiˉ ve k'oˆ ve cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ ma peuˬ nyiˉ tcuh laˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ ma cawˬ la cawˬ la. Laꞈ ma peuˬ ve laꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ pon, G'uiˬsha te g'a taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ shu ve awˬ lawn, shu ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi leh shu te chehˇ ve htaꞈ nawˬ ca beu ve, ca hk'aiˉ ve, ca k'oˆ ve, maˇ heˆ ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tcuh ve, oˇ hk'e te tcuh pa yawˇ oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ nawˬ hk'e leh oˇ hk'e te ve law tehꞈ nawˬ ca k'oˆ a ve chi awˬ, G'uiˬsha te ve kanˉ nawˬ ca g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ a mehˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ te tcuh hpehꞈ tcuh a ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ te tcuh hpehꞈ tcuh a ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ taˇ beu daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ. Teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ taˇ k'oˆ daꞈ. Ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi chi hk'e oˇ hk'e ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ to kaꞈ biˇ lawꞈ a ve maˇ heˆ ve pa taw shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ nawˬ maˇ yuˬ baˬ baˬ te leh, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ puˆ ehˉ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tehꞈ nawˬ ca k'oˆ ve law le. Cawˇ laˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ jaˇ le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ k'o jaˇ jaˇ-oˬ ve a. Shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve k'o, mehˆ puˆ ehˉ cehˬ ve a. Shu ve chi hk'e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ mawˬ leh, nawˬ ve chi hui hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ maˇ mawˬ ve chi, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ htaˇ maˍ ve, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh haˉ peuˬ baˬ tuˬ k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ ve awˬ lawn k'o, chi ma venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, chi ma venˇbaˆ cawˬ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o haˉ peuˬ g'a baˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve pa taw Yeˍsuˆ a, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o awˉ lawˉ peuˬ baˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw baˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ hk'a peuˬ tawˆ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve a. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ mawˬ leh shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peuˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˇ taˍ. Venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ cawˬ a ve chaw, ngaˬ hui kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ a ve chaw, chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ nyi leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ laꞈ naw juˇ leh, ca beu tuˬ ca hk'aiˉ tuˬ, shu awˬ bon naꞈ ve nawˬ beu tuˬ hk'aiˉ tuˬ maˇ loˍ ve hk'e, shu te chehˇ ve kanˉ shu awˬ lawn nawˬ ca k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Nawˬ k'oˆ k'o nawˬ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ maˇ biˇ lawꞈ a ve le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ a ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ a ve pa taw, maˇ biˇ lawꞈ a ve chaw chaw, taˇ beu daꞈ taˇ hk'aiˉ daꞈ, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ daꞈ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ biˇ a ve yoˬ. Na g'a daꞈ tuˬ ve, ga daꞈ tuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Shu htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ tehꞈ nawˬ dawˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve le, nawˬ hk'aˬ ma biˇ a ve le. Chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peu dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shu ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ ca k'oˆ ve pa taw, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Yawˇ leh nawˬ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ vuiˇ e tuˬ ve, canˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ hpaˆ daꞈ e tuˬ ve, chi ve chi awˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ te chehˇ ve ceh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Ca taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ e tuˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˇ naꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, shu ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a caˇ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma paw sha la ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le, nawˬ chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, chaw luˬ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi nawˬ hk'aˇ nawˬ shu aꞈ ca hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, ca yehˬ maˍ chehˇ ve, ca ngaˉ maˍ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ law taˍ leh, shu ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve pa taw, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ hkui taˇ bvuhꞈ daꞈ le. Bon yehˬ hk'aw lo laˬ k'o mehˆ hpfuhˇ sheˍ cawˬ piˇ, hk'a hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ yehˬ hkui taˇ bvuhꞈ daꞈ le. Yehˬ tcuhˉ kaꞈ kaꞈ hko ku a ve maˇ cawˬ k'o daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ k'oˆ daꞈ mehˍ, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Shu awˬ lawn taˇ k'oˆ k'oˆ ve pa taw, shu awˬ lawn a ciˉ kaꞈ taˇ k'oˆ loˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. G'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ cawˬ ve le. A ciˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. G'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn oˇ ve chaw hk'aw maˍ laˇ le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 9 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 9 te leh 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a htehꞈ te-oˆ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ hkui piˇ, naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-oˆ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuhˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Shu haiˬ ve htaꞈ te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ hk'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ teˇ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, tawˍ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˇ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ daꞈ. Te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ, ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh shu htaꞈ maˇ na g'a piˇ ve le, shu htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ gaˇ ve maˇ hpehꞈ le. Awˬ to teˇ to lehˬ, awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'a k'oˆ daꞈ g'a yaw daꞈ g'a te daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, shu ve awˬ lawn htaꞈ beu ve hk'aiˉ ve ca k'oˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh ga daꞈ leh, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve, awˬ to Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve chi pa taw ngaˬ hui lehˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'aw a shu yawˇ kanˉ yawˇ te tuˬ lawˬ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh shu awˬ lawn k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ yehˬ k'a, teˇ hk'aˆ, teˇ venˇ, teˇ mvuhˇmiˬ, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpawnˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve hk'e nyi ma k'aw daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh maˇ hpehꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ htawˇ g'a cawˇ g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'a te ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ beu daꞈ ve hk'aiˉ daꞈ ve leh, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi maˇ cawˬ. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, chaw aꞈ tiˉ pehˍ ve hk'e haˉ chaw haˉ paˆ te ve hk'a shuˍ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ yawˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shu ceh kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Bon hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ hawˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ ve teˇ kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ ti lo aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ kanˉ awˬ pon, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ veuꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ daꞈ tuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e bon hkawˇ hk'aw na yuˬ leh te k'ai htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ huˉ yeˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.